Very good morning, Babu. Yes, yadra vinaka Mike, yadra vinaka Ben. Ei, lelei. Vinaka, au sa ready sara ga qo. Oi, cava sa via caka? Au sa via curu sara ga na vucu ni valu. Oi. Oi. E? Buca ni valu. Sa via lai valu. Buca ni valu se vucu ni valu? Buca, buca ni valu. Buca ni valu. Buca, buca bere. Buca ni valu. Sega ni vuca ni valu. O, a sa buca ni valu, vivacu, au sa ready tu. Sega e Michael, au sa, I am 100% sure. Io. Okay. I'm 100% behind Beba. Kau raica na matana ko iko this morning. Ko iko sa vaka rere tiko na matana. Io. Sega e sini rere, Michael, kila ga so na constipation dau lako mai na. Io. So na gauna na. Io. Kila iko raica so na team vaqo, vaqo. But Michael, don't have to worry. The constipation na lako tu ga. Constipation? Are na mona sa veimalaceyaki tiko, re? Oi. Constipation. Kila ko iko sa sini kila dua na ka ko iko sa sini sure. Cava qori? Na constitution. Na constitution. Michael, au sa veivakayadri vinaka vei na tamata kece. Ia. Bibi era tauvimate tiko. But Michael, dua na lala levu. Ia. Ratou biuti Viti na no, ratou lai sara qito. Qori, qori. Ko sa bodo na waqavuka, ko sa. Tunichuvi au o Big Wheels. Ia. Big Wheels ga Maikre. Ia, noqu favorite song. Kila ga noqu favorite song, qo kerekere play mada o tiko ga qo na. Io, io, okay. Cava sa tukuna na Big Wheels from the Maikre? Awa, i vei mada noqu favorite song, man. Ai, Kau ni Meli. Right? Kau ni Meli, ia. But Michael, dua na sere sa release taka tiko na Tikiki. Io. Tikiki na Politics, sa tiko na production nomudou ira Politics. O, Tix. Dua na sere vou. Ia. Ratou sa release taka, ko iko karau ni play mada ni ko qori baleta na Fiji team. Oti ga qo play mada. Oti ga qori Kau ni Meli, ya cha? Cha, right. But, o sa tukuna tiko, on the other hand, sa tukuna tiko Big Wheel. Ia. Na waqavuka levu. Ia. Na, ratou na fan kece ni Viti ratou lako lai sara qito. Oi. Au sa vakananumi vinaka vei ratou, loloma yani vei ratou, io, kerekere, dou kerekere vinaka, dou lai sara qito, lesu mai ko duty free mai, e. Sega, io, Michael, kemudou na fan ni Viti sa lako lai sara qito, sa lesu mai kau duty free mai, kau mai vakalevu. Vata kei na kena ikarua, make sure oti na sara qito you come back, na? Oti kerekere, please, that's a big thing, ke sega keitou lala i Viti. Right, but sega, au vakavinavinaka ratou lai support. Naka, vinaka. Sa tiko vata kei ratou na boys na gauna oqo, ka kece. Io. Na kaukauwa, na veilomani, na vei, Turaga qo me coach ga ni netball o koya. Koya au? Io. Sega, i sa railewa. Sega, io, Michael, na ka kece sa tiko vei ratou na boys na gauna. Io, dina. Tiko dua na coach naba dua. Right, right, io, player naba dua kece sa tiko qo. Right. Jersey tale ga rere vinaka. Boot tale ga rere vinaka. E sega ni dua na boot e rauti au. Ke sega au tereni veisiga. Sega au tu vavununi vei ratou na gauna qo. Dua na weekend vinaka qo mai kele keda me marau. Kere, kere, World Cup Sevens, e? Kerekere vei na, vei Prime Minister. Prime Minister. Ia. O koya tale ga sa lako. Oi. Ma Mister Frank, koya lako, Frank, me ni mara. Na cava koya iko sa via kerea na Prime Minister? Ano, sega, e via kerea ga lesu mai duty free. Sega, au kerea vei na tamata, kua na negative. Io. So na tamata se talanoa tiko, o, me vaqo. So na tamata, so na tamata se taroga tiko ga, why they drop Eroni Sau, e? E, qo na timi qo, me kakua ni lako ka qo, me lako ka qo. Are already selected, re? Are, man. But anyway, Michael, kila keda na vaya ga, we always worry about the team. We always worry about the situation of the vacancy. Raica, kevaka e dua vei keda na kila iratou vakavinaka sara na players, Babu. Ya the coach. Kedatou sa tukuna, e, me kakua ni lako ka qo, me lako ga o ka qo. Are na coach sa kila vinaka na players, re? Coach stay with the players, sleep with the players, eat with the players. Ka kece valivo players. Keitou sarasara ga na TV, Michael, and then keitou sa via, cava qo, armchair critic so na gauna. Right, man, kini? Dina. Keitou me sa critical conditions o na. Right, right, kini, ya. Okay, let's all support the boys for their first game tomorrow. Go Fiji, go. Ke kemudou sini marau, ke kemudou sini cava, kerekere dou lai siwa. Dou lai vaqara na ka. Sega, e qo na mataqali siwa ma qo, e Ben, ko ni dredre. Oi. Qo na noqu lala kece, yali na bogi. Oi. Noqu yasayasa. Era laki vei? Au tarogi ira na watina, ei. Lai lako vei na nomudou ta. Nomudou ta. Rogo, ratou lai siwa. Ai, nomudou ta, sini dou siwa. Ha? Ia. Since when? Since when na siwa? Au qai tarogi na watina. O ta, o koya lai siwa vata kei kaya. Ratou vodo na waqa kaya, ratou lala levu lako, dua na, ai. Sega, ratou lai vaqara na ka ko sa float tiko, ko sa talanoa tiko na news. O, na swata, swata. Swata. O, so na parcel sa ciri tiko. So na parcel sa ciri tiko, ira lai vaqara, ira kila ga, milioni. Ira sa veimuri Ronaldo tiko, e. Vinaka vakalevu Mike, marau, ma, kila dua na weekend kena me marau. Ia. Don't worry, Monday. The Melrose Cup will be in Fiji. It belongs here, nowhere else, Michael. Veitokoni kei Vodafone. Oh, it's a property of Fiji. It's a property of Fiji. Na ka caka i kea e formality ga. Ia. Right, right, kini, Ben? Dina, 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 dina. Ia lai vaka na World Cup lai cawiri tu ga i kea vafenisi kea. Ia. Iko lesu tale mai ke. Ha? Iko lesu tale mai ke. Lako qori lesu mai. The boys is coming to bring it back here. Melrose Cup, ko na dau cava qo, vaka na yalewa e ca. Kila na. Ia. Na sio, sio. Sio, sio. You belong here. Yeah. You belong me. Belong me tale. Vinaka vakalevu, Michael. Vinaka vakalevu. Vinaka vakalevu, Ben. Vakanuinui vinaka. Have a nice weekend. Go Fiji, go. Don't worry. Go Fiji, go. Play mada na sere. Are, makare sa lako tiko re. Na i makare, the other one re.